Wahai insan, lihatlah diri, jangan merasa paling suci. Kau sembah Tuhan yang maha tinggi, tapi lidahmu jatuhkan saudari sendiri. Ibadah bukan hanya rukuk dan doa, tapi lisan yang terjaga dan hati yang rela. Jangan jadikan ibadahmu sombong dan sia-sia, karena Allah cinta pada jiwa yang rendah hati dan setia. Satu kata bisa jadi doa, satu ucapan bisa jadi derita. Jagalah lidah sebelum berbicara, karena tajamnya bisa Binasakan cinta.